Agissant. Vladimir Maïkovski, poète de 20 à 25 ans. Son ami, de 5 à 10 mètres, silencieuse. Agissant, Vladimir Maïkovski. L'homme sans oreilles et jambes. L'homme sans oreilles. L'homme sans tête. La femme grosse larme. Vendeur de journaux, camin, camine, etc. Vendeur de journaux, camin, camine, etc. Ouvrez la parenthèse, fermez la parenthèse, point. Ouvrez la parenthèse, point. Fermez la parenthèse, point. Ouvrez la parenthèse, fermez la parenthèse, point, virgule, point. Agissant, Vladimir Maïkovski, poète de 20 à 25 ans. C'est trop fort pour vous, moi, si calme. Sous l'orage des rires, je porte mon âme sur un plat au festin des jours futurs. Coulant comme une larme veine sur le poil des places publiques, peut-être suis-je le dernier poète. Premier acte. De l'ambiance. Côté jardin, un fourmillement de rue. C'est la fête des pauvres. Vladimir Maïkovski et salle en scène. Les passants apportent des nourritures. Un hareng jaune décroché d'une enseigne, une énorme couronne de pain doré, une draperie de velours jaune. Vladimir Maïkovski. Messieurs. Messieurs. Veuillez repriser mon âme, le vide s'infiltre. Comment savoir un crachat, est-ce injure? Sec. Je suis sec comme une femme de pierre, vidée comme une vache. Le voulez-vous? Un merveilleux poète pour vous dansera. Vladimir Maïkovski, cherchez les gras aux maisons escargotes. Rythmez la joie sur les cuivres des panses. Prenez par les pieds les sourds, les stupides. Gonflez leurs oreilles comme un oiseau de flûte. Brisez le fond aux futailles de haine. Moi, je rongidais comme un pavé rouge. Aujourd'hui, levez vos verres. Je ceins ma couronne de folie. La scène peu à peu se remplit. L'homme sans oreille, l'homme sans tête et les autres, obtus, en désordre, ils ruminent. Que le soir même du 11 septembre, il y avait eu une manifestation visiblement extrêmement minoritaire, mais qui est tout à fait dans les territoires occupés du marché de la police. Sophie Delon, Sébastien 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 Del
théâtre de l'ancien. François. Jacques Chirac de Londres. Les Aristochats de Londres. Action. Laisse. Les sages n'ont que faire de hochets comiques. Je suis un vieillard millénaire. Je vois en toi une croix de rire qui porte un cri de douleur. Une immense peine est tombée sur la ville. Des centaines de petites peines. Querelle et tapage. Des choses sans âme en seigneurie au pays des villes. Elles complotent notre perte. Du haut du ciel, pris de folie, un dieu regarde hurler la meute des hommes. Les chats, et un blanc du soleil au corsage de domaine, forgeant les étoiles en barrettes de diamants. Laissez vos logis, allez, conquérissez les chats noirs et secs. Coupez, c'est bon. À contre-courant des opinions dominantes, car il est indépendant à 100%, Nicolas Muguet. Après l'horreur des attentats à New York. Le pied gonflé par les méditations, j'ai parcouru mon continent, j'ai parcouru mon continent, et d'autres terres encore, et d'autres terres encore. Dominant, bloqué dans la nuit, je la cherchais, elle. C'est invisible, portant des fleurs de guérison pour ses lèvres plaies. Vladimir Mayakovsky au centre, le bras levé. Et le voilà encore. Sueur de sang. Corps ébranlé par la folie. Au fait, une fois j'ai mis la main dessus là. Elle a paru en déshabillé bleu. Elle a dit, je vous ai tant attendu. Veuillez vous asseoir. Vous prendrez bien une tasse de thé. Vladimir Mayakovsky au centre, le bras levé. Je suis le poète. J'ai effacé la différence entre les visages amis et les autres. J'ai cherché mes sœurs dans le puits des morts. J'embrasserai des malades artistiques. Aujourd'hui, je cacherai profond les larmes de mer. Pour moi, mes robinets jaunes, la honte des sœurs et les rites de la vieille mère. Chère de viande, tu seras servi dans les salles luisantes. Je suis un homme, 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 je suis un homme
Mais Seigneur, il y aurait quelque part un amoureux au Brésil. Le jeune homme commun, Vladimir Mayakovsky. Quand vous aurez faim comme moi, vous rongerez les lointains, les orients, les occidents, comme ronge l'os de l'horizon, les bouches enfumées des usines. Le jeune homme commun. Alors, l'amour, c'est rien. Et Sonia, ma petite sœur, rien. À genoux. Mes amis, mes amis, pas de passer au guichet. L'alerte croix, détonation. Une gouttière fait progressivement sa note. Roulement de tôle sur les toitures. L'homme au visage distendu. Si vous aimez comme moi, vous tuerez l'amour. Ou bien vous violerez sur un gibet le ciel rêche et suant, les étoiles, leur laiteuse innocence. L'homme sans oreille. Vos femmes ne savent pas aimer. Les baisers les gonflent comme des éponges. Des milliers de pieds frappent le ventre tendu de la place. L'homme au visage distendu. Mon âme, on en ferait des fringues si élégantes. Ensemble, marchons au lieu du crucifié, du saint prophète. Livrons nos corps au stupre dansant, le noir socle pervers du vice. Quel monument pour la viande saignante. Les spectateurs se mettraient-ils à la place des acteurs ? Thank you.
les cantiques dans les cathédrales, tout le monde sortait porter beau. L'homme souffre du froid, les semelles percées. Il se met le plus gros baiser comme un savon, mais le foie lui mord les orteils. Et l'homme dit furieux, puisque c'est comme ça, à la voirie ses baisers. Et il les jette. Alors, les oreilles et les bouts sont baisés. Il s'agit des cris d'une petite voix. C'était froid. Il enveloppe le petit cordon sifflé d'âme et l'emporte chez lui pour l'encadrer en bleu. Pendant longtemps, il remue la poussière des valises à la recherche du cadre perdu. Quand il se retourne, le baiser s'étale sur le canapé. L'énorme, le gras, il rit, il polissonne. Seigneur, l'homme en pleurs, quelle fatigue, c'est étonnant. Il faut se pendre. Et pendant qu'il pendait, minable, pitoyable, dans les boudoirs, les femmes fabriquaient usines sans chevelet, des baisers par millions sur les lèvres charnues en presses humides. Entrez, les enfants baisés. Prenez, nous sommes en série, les autres arrivent. Chacun y va de sa barbe. Vladimir Mayakovsky, je veux m'asseoir. Vladimir Mayakovsky, je boue avec la valise. What? Laissez-moi passer. Je me disais joyeux, l'œil vif, je trônerai tel un éphèbe grec. Non, jamais je n'oublierai les jambes maigres de mes routes et les fleuves aux mèches blanches. Dès aujourd'hui, je quitterai la ville, mon âme, en lambeaux sur le fer des grilles, la lune suivra. La route du ciel a crevé, elle l'attend. En passant, elle pourra essayer mon bada. C'est lourd, tout ça. Je te l'éloque plus loin vers le nord, saisi par une angoisse sans fin, l'océan impie déchire sa poitrine avec les ongles des vagues. Là. Fermez la parenthèse.
là. Non. Je jetterai dans un dernier délire votre larme au sombre dieu des orages, à la source des foies. Animal. Épilogue. Vladimir Mayakovsky. C'est vous. C'est écrit pour vous, pauvre rat. Ce n'est pas la pitié qui manque. Sinon vous l'aviez, la tétée et la tétine. Mais je me sens un peu flasque. C'est la sainteté. Qui ça? Quand ça aurait donné à mes idées cet espace surhumain? C'est moi, dans le mille, le doigt dedans, j'ai trouvé. Le ciel est un voleur. On se dit, je suis un coq germain, ou le roi de Monténégré. Et parfois, je préfère mon nom commun, Vladimir Mayakovsky. Épilogue. Vladimir Mayakovsky. C'est vous, c'est écrit pour vous, pauvre rat. Ce n'est pas la pitié qui manque. Sinon, vous l'aviez, la tétée, la tétine. Mais je me sens un peu flasque. C'est la sainteté. Qui ça, quand ça, aurait donné à mes idées cet espace surhumain? C'est moi, dans le mille, le doigt dedans, j'ai trouvé.